Yo, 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 yo. Nu sta na studio, gosi N sa ben mostrou. Repara, txeka. Txeka la nha tras. Kel é Nunaus. N ka se si so txeka-l. Nunaus, Nunaus, responde li, yo. Yo, Nunaus, responde la. Yeah, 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 yeah. What up, what up, what up? Nu sta li. Yeah, Txeka nu movimento. prepara um som, yo. El fala lá. Sabes quem é, né? Yeah, yeah. Brother, sta lá na cabine, só tá brabo. Ok, ok. Gosto não só mostrou um pouco de tudo. Esse vídeo sabe dizer. Então não vai que ele é um track que não só na prepara, checa de perto. Você checa. Então ok. Esse moço aí já mostrou um pouco o cabine dele, né? Yeah. Ok. Ele é nos boys sapoli, esse som era se parte del fala lá. Sim, man. Yeah. Connection de brother para brother. Você entende? GPS, Ah, Ghetto Star, Ah, é tudo check. family. Oh, no. Você entende? Minha bolha Aquele- é pleno, no Now, JTC. A nós é assim, né? Coisa mesmo para nem já. né? Ai, One love, checa sabe? sua qualidade de cena, então Então. não me se nada, yeah. Ok, então Simão Flow, estúdio que está nele que se mostrou. Yeah, não chega mais para ali. Ok, fica atento ou não? Sabe? Então também se for mais nada. Tchau. Oi para meninos do Facebook. Beijo.